махаббат қабылыне өмірде ғажабын көрейек. Бұл мен Димаш Пекинде өткен жатырған қысқы олимпиада ойындарына шын жүректен сәттілік тілегім келеді. Енді музыкаға ең жақын спорт түрі ол менің ойымша мәнерлеп сырғанау деп ойлаймын. Неге десеңіз, мәнерлеп сырғанауда өнер көрсетуші әртістікке жақындығын көрсету керек, музыкаға жақындығын көрсету керек, музыканы қалай сезінетіндігін. Қиын спорт түрі болғанмен өте әдемі спорт түрі. Шаң өте бұл шығар бәлкім. Неге деген сұраққа білмеймін қалай жауап беретінімді. Қызық, біздің елдің азаматтары жеңіске жетсін, бәріне сәттілік тілегім келеді. Аман болыңыздар, олимпиада ойындарына өтсін. Кезекті Бейжің қаласында өткелі жатқан олимпиада ойындарына сәттілік.